merci d'être venus encore si nombreux à cet événement mensuel Vivement Poésie, le premier dimanche de chaque mois. Merci aux invités d'avoir accepté d'être avec nous cet après-midi pluvieuse. Vincent Potel, qui est juste à ma gauche. Merci Vincent, on l'applaudit. Joël Charret. Joël, où est-ce qu'elle est? On l'applaudit. Merci Joël. Clarence Paulinge Loisel, c'est le jeune homme juste en arrière. Merci Clarence, merci d'être là. Hélène Rimby, où est-ce qu'elle est? Hélène. Merci Hélène. Merci d'être là. Mélanie Alain, cachée dans le fauteuil en arrière. Merci Mélanie. Merci d'être là. Karen Le Guadec, juste en face de Mélanie. Merci Karen. Et Sylvain Roy. Sylvain, je n'ai même pas vu arriver. Merci beaucoup Sylvain Roy. Applaudissez-le mesdames et messieurs. Interprétation, chanson, aujourd'hui. C'est pas son premier passage, elle avait toujours lu, elle a déjà lu à Vivement Poésie. Aujourd'hui, elle va nous interpréter deux de ses chansons. Daniel Courtemanche, mesdames et messieurs. Merci Daniel, merci d'être là. Et au piano, mon pianiste préféré, Pascal Bouchard. Précision, Vincent, il va lire, il va pas seulement lire, il va chanter aussi. Il va lire et il va nous interpréter deux chansons à la fin aussi. Merci Vincent. Alors, on va commencer avec celui que j'ai appelé le jeune homme, c'est Clarence, qui m'avait remis une tonne de poèmes la dernière fois ici. Merci Clarence, jeune homme avec très belle plume, qui adore la poésie depuis sa tendre enfance. Il écrit depuis tout jeune, étudiant en littérature. Mesdames et messieurs, je vous demande d'accueillir chaleureusement Clarence Paulinge Loisel. Bonsoir à tous. Merci beaucoup. 3 mouvements de poèmes. Le premier, que je dédie à une personne qui ne peut être là ce soir, ma douce Béatrice. Il y aura pour toi un pays que j'inventerai. Et si c'était toi en ton pouvoir qui me conférait la hardiesse de l'orgueil, la grandeur de pouvoir sculpter des édifices qui n'atteindraient pas même les hauteurs romaines et le faste latin et amoureux. J'érigerai pour toi les briques, premier fondement d'un théâtre à deux, et pour que s'entame le dialogue, il ne manquera plus que la première scène. Et si la hardiesse me pousse trop loin en mon orgueil, nos voix seront des peuples destinés à ne jamais s'entendre. Mais l'effort, lui, ne manquera pas. Il y aura pour toi un pays que j'inventerai. Deuxième mouvement. Nous serons tant qu'existeront les hommes. Il y aura bientôt un temps où
séduits par notre histoire, d'autres que nous feront de nos deux êtres une légende. Un peu de la celtique Bretagne, un peu de la mystérieuse Nouvelle-Zélande. On entendra au loin les échos scandés par-delà les mers. La putréfaction des océans, ces odeurs de murs insoumis, l'écran qui dresse la distance entre nous. Entre nous, une légende élégiaque. Le troisième mouvement. On l'a tous vu un peu, la neige, ce matin, évaporée, malheureusement, par la pluie au dehors. Mais la semaine dernière, je marchais dans ma rue. Et je me faisais un Joe Violon moi-même. Je marchais. Et je me rendais compte que le poète a sa propre création. Le poète a sa propre créativité. Je marchais. Et tout à coup, je marchais et n'entendais plus mes pas. Pourquoi? Le vent. Le vent, seul et unique, dressait la neige juste devant moi. Et le vent, je l'ai écouté. Et voici ce qu'il m'a raconté. Nuit sombre, nuit enténébrée par les songes. Non! Songe d'un jour noir, où je me promène, où les ombres me promènent. Et parmi elles, quelques rayonnements de rêves lapidés, comme l'on martellerait du pied insouciant l'herbe de nos maisons de banlieue. Derrière moi, un chant de promesses. On s'est perdu en culture frivole. Et le fruit de nos efforts n'est plus qu'un souffle soupiré. L'hiver, me dit le vent, sur mon passage de la poussière blanche, blanche et froide, franche et blafarde. C'est un dessin, c'est une tornade, c'est un chemin aléatoire, c'est une sinuosité esquissée qui ne dure que l'instant de vie que lui insuffle le vent. C'est une ligne de vie, échappée de la main de la terre, louvoyant dans l'espace, l'espace d'un courant d'air. Entre deux portes laissées ouvertes, au coin d'un carrefour aérien, courant d'air qui n'aère rien. Et puisqu'il faut que tout s'estompe, j'hiverne moi aussi. Je neige moi aussi. Merci à vous tous. Clarence, Collège, Loisel. Merci beaucoup, Clarence. Merci beaucoup. Wow. C'est ton premier passage, mais c'est pas le dernier. Voilà. On va continuer avec une jeune dame qui était là le mois passé, dans le public. Joël Charret. Artiste en résidence dans des centres d'appel, elle ira bientôt chanter, danser, changer les couches dans une garderie. J'espère ce prochain travail assez stimulant et inspirant pour générer l'énergie nécessaire à la cohabitation de ces activités artistiques. Des feuilles, des toiles et une scène, blanche et vide, meurt de revivre enfin. Elle cherche depuis quelque temps le bon moment pour revenir à elle et reprendre sa place dans ce gant de peau. Aujourd'hui sera la première fois qu'elle donnera un coup à ses poèmes devant le public. Mesdames et messieurs, très chaleureusement, Joël Charret. C'est moi. Maladroit. Bonjour tout le monde. Je suis contente d'être ici. Merci beaucoup d'être là. On m'entend bien, oui. J'ai commencé par un poème qui n'est pas de moi, qui est de Félix Leclerc. C'est un poète que j'aime beaucoup. En fait,
c'est le premier livre que je me suis acheté, c'est un de ces livres, c'est le petit livre bleu. Donc voilà, je vais commencer par un de ses poèmes. Donc c'est Présence. Tu dis que le traîneau de nos amours est dans la cour. Je regarde dehors et ne vois que la mort. Tu dis qu'au grand galop, notre cheval est revenu. Les bergers qui l'ont vu l'ont ramené de mal. Ni cheval, ni traîneau dehors, ni foulard sur la neige. Pourquoi troubler mon pauvre corps avec tes sortilèges? Tu dis que le gazon dessous la glace est resté vert. Je creuse à cette place, ce n'est que foin amer. Tu dis que la chaloupe, la nuit, fait des chansons. La chaloupe est au fond, chez les noyés, mamie. Peut-être que les feux de bûche est notre maison blanche. Peut-être que le miel, la huche, était de faux dimanches. Tu t'obstines à trouver que les rosiers n'ont pas changé. L'hiver les a brisés. L'hiver les a gelés. Comme la feuille rouge que le vent a emportée, les fées s'en sont allées sur un nuage blanc. Tu me dis que rien n'est fini et que tout recommence, que le mois d'août est sur le lit entouré de silence. Si je vois le printemps venir derrière mes rideaux, je croirai ton traîneau, ton cheval et ta mère. Si les sources ramènent les grenouilles dans les temps, je prendrai 2 quenouilles et ferai un serment. Le serment de l'aimer toujours malgré les poudreries. Le serment de croire en ce jour, qu'il soit d'or ou de gris. Tu apportes dans mon grenier le rêve qu'il me faut, comme la douce sève qui nourrit l'arbrisseau. Si jamais tu t'en vas, mamie, je m'en irai aussi. C'est un texte que j'aurais aimé lire, c'était à l'enterrement de mon grand-père cette année, et il y a mon beau-père aussi qui peut-être aujourd'hui va nous quitter. Donc je trouvais que c'était un texte à propos, donc c'est pour ça que je l'ai choisi ce soir. Donc je vais enchaîner avec mes propres textes qui sont la majorité écrits dans le passé. Un peu comme Fulgence le disait tout à l'heure, j'ai envie de sortir qu'est-ce que j'ai déjà d'accumuler finalement, pour peut-être, c'est ça là, recirculer, refaire circuler l'énergie. Donc allons-y. Il n'y a pas d'ordre de date ou de quoi que ce soit, donc on va commencer avec me vouer. Un trou confortable, un espace juste pour moi, un fossile d'une tendresse, d'une présence simple et douce, un accord, d'une note continue, partout à l'intérieur de moi. Car il n'y a que ça d'important dans cet espace-temps. En avril 2001. Donc, on poursuit. Un nez vert sans fin. Un deuxième nez pour entendre ou pour voir une seconde langue, ça désoriente. Alors qu'un troisième œil pour sentir ou un autre corps pour bouger, ça transcende. Courir dans tous les sens, faire le parcours de ceux-ci, prendre une retraite au centre de la terre et se blottir dans d'odorants recoins. C'est être comme une particule d'air dans la caverne d'un nez vert sans fin. 2008.
Niveau. Un rebond de paupières. L'image saute. Canal indigeste. Changer de fréquence. Slogan révolu. Disquette dénuée. Gentillesse énorme, presque maladive. Ici, la mouche et l'urène prescrit l'état. Très bientôt, tout bonnement, disparut la pression, la horte ouverte. Vers le haut coule le sang. En 2004. Plus récent celui-là, l'année passée. En terre saine. Ils toussent des flocons en forme de pas, que je suis, bien malgré moi. Comme une petite bonne femme de neige au milieu d'une grande plaine, le pourrais-je, arriver enfin en terre saine, être à bon port en un morceau, plus rien à voir sur le dos. C'est court, c'est des petits poèmes. Je fais pas des longues affaires. Donc ça, je crois que c'est... Non, ok. Un chant mort-né. Je suis inspirée quand je suis sur le bord de mourir d'épuisement. Je m'expire lentement, aspirée par la paille que tient une bouche inconnue. En suspension, je flotte entre deux mondes. Je plane l'air moribond, mon jour donné sur les chiottes. C'était en 2006, celui-là. OK. Donc, on va terminer avec celui-là. À moitié là. Tu me laisses quand la messe débute, quand le fruit n'est que graine, échappé par mégarde au cœur de la plus grande sécheresse. Un vide d'une ampleur indéfinie, bien que l'eau y ait déjà coulé. Sculptant ma mémoire, fondue tristement, joli contour, oublié à présent.